Оскуола иһэ бүтүннүү араас үүнээйилэринэн симэнэн киэркэйэр. Уопсайа отуттан тахса араас көрүн сибэккини олордон сороҕун атыылыыллар, сороҕун оскуолаҕа үүннэрэллэр. Оҕолор бэйэлэрэ уу кутан көрөллөр-истэллэр. Агрооскуола производственнай үөрэхтээһин маастара Тамара Михайловна олунньу ыйтан сибэкки, оҕуруот аһын сиэмэтин ыһан саҕалыыр эбит. Номнуо силис тардан ырааппыттар. Ото билигин уже бу сибэккилэрбитин олордон эрэбит, петунияларбытын. Онно Анюткин глазки, онно бу комнатнай помидоры Аха, кыра помидордар тоҕотору астыны буоллаҕа дии, ол иһин. Ото оҕусубутун буоллаҕына бу первый обороту март уонуттан иин уже олордобут, очо 9 мая сиибит. Араас үүнээйилэр быыстарыгар бу балтараа миэтэрэлээх дьиикэй китайскай роза сибэккитэ үүнэн турар. Домашний условия хоччотуох бу тэрилтэлэргэ үүннэриэххэ сөп. Маны. Бу ыҥырыктаах ууну иһэр биэдэрэ аҥаарын кутабыт. Ууну. Уонна нэдиэлэҕэ үстэйин кутуллар. Онно аһатабыт. Ити специальный розалар аһатар удобренияларын аһатабыт. Өттө көрүүтэ хайыта кини боростой соҕус. Ити буоллана ноһуом кумахтаах уонна торфа туохтаах торфалаах. Онтон алын кылаас үөрэнээччилэрэ быйыл төрдүс сылын кыһыннары чеснок уонна луук олордон үүннэрэллэр. Икки ый иһигэр оҕолор бэйэлэрэ көрөн-харайан үрдүк үүнүүнү ситиһэллэр. Ону кэтээн көрөрбүтүнэ чеснок иккитэ үчүгэйдик үүнэр эбит. Онтон уже үһүс төгүрүн хааллардаххын уже иинэн хатан уже аха кылгас иин болор. Онон иккитэ төхтөрүйэн быһабыт. Ханнык дьылга ити кыһын үүнэр? Аха, кыһын үүннэрэбит. Уонна тоҕо ыһаҕатый диир буоллахата бу манна били чеснок сытынан тунуйан Ото салгын дараастанара буолуо, ол иһин гириибинэ мэйдьааһын бэйэ суох. Сыллата оҕолор үүннэрэн хомуйбут оҕуруот астарын анал хаппахчаҕа туталлар. Үөрэнээччилэр төгүрүк сыл устата сибиэһэй бэйэ аһынан күндүлэнэллэр. Тамара Михайловна сыллата араас интэриэһинэй үүнээйилэри эксперимент быһыытынан олордон боруобалыыр. Былырыын виноград олордон үс тутум ылбыттар. Хаппахчаҕа кыһыннары утуйан, сынньанан кыстыыр эбит. Маны кыһынын буолана кыратык ый бүтэһигэр гиннэр киремит кыратык уукутабыт сигирдэ курдук наһаа хаппатын диэммит наһаа хатан хаалла уже өлөр буоллаҕа дии ол аны хайаан да кинилэр хынньаныахтаахтар үүнээйи кыһыны хынньамата били аһайын аһын кыайан биэрбэт буолааччы август иги биэрэр эбит аһын основной Кулун тутар ортотуттан оскуола сылаас теплииссэлэрин оттон үүнээйилэрин көһөрүөхтэрэ. Ыам ыйыгар бастакы үүнүүлэрин хомуйар былааннаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Лукманова, Вячеслав Санников.